Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fattahu ya ali. Puji dan syukur tak henti-hentinya dan tak bosan-bosannya marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana atas limpahan rahmat dan hidayahnya di pagi hari yang sangat cerah, yang sangat berbahagia ini, kita semuanya masih diberikan kesehatan, kenikmatan, dari mulai kenikmatan iman, kenikmatan Islam, kenikmatan panjang umur, dan juga kenikmatan sehat. Mudah-mudahan kita semuanya di sini tergolong ahli surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sholawat teriring salam semoga tercurah limpahkan kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk keluarga, para sahabat, para tabi'in, sampai dengan kepada kita semuanya yang alhamdulillah sampai dengan detik ini kita masih tetap setia, masih tetap istiqomah untuk mengemban dan juga melaksanakan ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu kumaha daramang? Alhamdulillah nuhun ai daramang mah. Saya yakin dan percaya bahwa Bapak dan Ibu yang hadir di sini adalah bapak-bapak dan ibu-ibu pilihan Allah, yang memang ini tidak mudah. Da enak nama Pak isuk-isuk kieu teh lamun bapak-bapak ngopi, kopi haneut, bala-bala haneut, gehu haneut, bari ngupingkeun radio. Lamun ibu-ibu meureunang gegeroh, nyeuseuh, sasapu. Tapi subhanallah, itu semua diabaikan. Nanti sajalah setelah kuliah subuh, keun ngopi mangke setelah kuliah subuh, keun gegeroh mah setelah kuliah subuh. Makanya saya yakin Pak Bu, bapak-bapak dan ibu-ibu yang hadir di sini adalah manusia-manusia terbaik, manusia-manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan bahkan Pak Bu, kalau seandainya bapak dan ibu tadi sebelum kesini sudah berniat mau tolabul ilmi, mau kuliah subuh, atau nanti setelah kuliah subuh kedebut labuh kemudian dugikeun ka meninggal, maka itu syahid. Kenapa? Tolabul ilmi. Luar biasa Pak Bu. Makanya kalau yang tahu ya, upami anu terang tentang begitu besarnya pahala tolabul ilmi, wah luar biasa. Makanya ini bapak-bapak dan ibu-ibu, bapak-bapak yang soleh dan ibu-ibu yang solehah semua di sini mah. Insya Allah, lamun misalnya maut langsung jadi ahli surga. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak-bapak dan juga ibu-ibu yang sama-sama mengharapkan ridho dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Tema saya adalah apa ya? Lupa lagi saya temanya. Semangat baru di tahun baru ya. Harus semangat Pak Bu. Ulah loyo. Kurang lebih 3 hari lagi kita akan masuk ke 1445 Hijriah. Dan kita akan meninggalkan 1444 Hijriah. Bapak dan Ibu, sebagaimana kita ketahui bersama bahwa kita mah punya penanggalan teh dua versi. Ada versi Masehi yang diawali dari Januari sampai dengan Desember. Ada versi Hijriah
yang diawali dari bulan Muharram sampai dengan bulan Zulhijjah. Ari urang mada urang Islamnya punya nya ai sae nama gitunya justru anu diprioritaskeun teh tanggal Hijriah. Tapi teu naon lah, kadang-kadang kan urang mah sok Masehi heula baru Hijriah. Tanggal sabaraha acara teh? Engke 2 Januari. Tara tanggal sabaraha? Engke tanggal 30 Zulhijjah jarang. Tapi Masehi nah heula. Nah, jadi telepat henteu cuman urang ulah sampekeun ka ari bulan Masehi apal, ari bulan Hijriah poho. Oh, bulan Masehi mah apal pisan, Januari, Februari, Maret, April sampai Desember. Ari bulan Hijriah anakna nanyakeun ka ibu-ibu, "Mama, ari bulan pertama Hijriah apa?" "Nggak tahu atuh ya." Jangan sampai gitu. Kan ini jangan-jangan, tapi saya yakin di sini mah Bapak dan Ibu pada hafal ya. Dari mulai Muharram, Safar, apa lagi? Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil. Kalau nggak salah di PAUD ada ya teh Bu lagunanya. Aya Bu, sok. Muharram, Safar, Rabiul, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban. Terus Ramadan. Terus Zulqaidah dan Zulhijjah itu nama-nama dalam Islam. Mudah-mudahan terang lahnya. Jadi diawali dari Muharram sampai dengan Zulhijjah. Itu. Yang kedua, bulan Muharram adalah salah satu bulan yang disucikan dari bulan yang 4 ya. Jadi bulan Muharram adalah bulan yang disucikan atau bulan yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya Bu, yuk mumpung sebentar lagi orang mau masuk ke bulan yang disucikan selain Ramadan ya. Allah juga mensucikan, mengistimewakan bulan ini. Hayu orang semangat baru. Bu, Pak, ulah tanggal 31 Desember wae mengaudit teh. Biasana 31 Desember perusahaan-perusahaan terus lembaga-lembaga pasti mengaudit. Dari mulai keuangan, kinerja, audit tahun deui, aset semua diaudit. Tong eleh Pak Bu. Di akhir bulan Zulhijjah pun ketika akan besoknya akan masuk 1 Muharram, yuk orang audit diri kita. Hari audit naon Bu? Muhasabah. Hari muhasabah teh introspeksi. Dari mulai Muharram sampai dengan Zulhijjah tahun kemarin 1444 Hijriah, cik naon wae anu geus dipigawe ku urang. Da abdi Bu, abdi ya mah saya kalau misalkan mengaudit diri, jangankan dari 1 tahun yang lalu Bu, dari sebulan yang lalu ogenan sigana teh loba keneh dosana daripada amal solehna. Ieu mah abdi. Ai bapak-bapak dan ibu-ibu di sini insya Allah pasti banyak amal solehna. Kieu we Bu ayeuna mah tong jauh-jauh lah mengauditna. Dalam 1 kali 24 jam. Salat wajib 5 waktu. Ayeuna kieu we. 1 kali salat aya teu 1/2 jam. Asa moal aya lah. Moal aya. Paling ya 15 menit lah. Eta teh geus jeung wudu, geus jeung wiridan, geus jeung nanaon, 15 menit. Lamun misalnya 15 menit kali 5, 15 kali 5 cuma 75 menit. Ya Allah Gusti.
dari 24 jam. Kadang-kadang kan lamun anu sibuk nyapanya, lamun anu sibuk mah boro-boro inget kana qobla jeung ba'danya nu wajibna we wungkul. Wudu geus wudu, salat wajib, lekom gajleng. Tapi anggaplah rata-rata 15 menit cuma 75 menit. Itu salat wajib. Cik urang era teu Pak Bu. Allah memberikan waktu kepada kita 24 jam. Tapi nuku urang keun lah anu amalan pasunatan mah nya keun tong maka dicaritakeun heula. Ieu mah nu wajib we. Ngan 75 menit. Masyaallah. Ongko hayang ka surga. Tapi waktu ngan 75 menit dari 24 jam. Berarti 23 jam 15 menit dipakai naon tah? Pakai ngomongkeun batur 2 jam. Pakekeun ai sare malah eta banyak da geus jadi sunatullahnya. Cik kira-kira dalam ulah ngitung saminggu, ulah ngitung sabulan, ulah ngitung satahun, ngitung sapoe lah. Supaya gampang. Loba amal soleh, loba maksiat. Aduh, Masya Allah, matak Bu, Pak, saya ini mas saya gitu. Ya Allah Gusti, ampunilah saya. Ternyata dalam 24 jam teh gitunya, lamun diaudit, lamun dievaluasi diri, asal loba keneh amal goreng, loba keneh dosa daripada amal soleh. Masya Allah. Ta. Itu yang pertama. Yang ketiga, maaf. Ketika sekarang di akhir tahun, di akhir Zulhijjah ini, sok aneh ya punya, sok aneh teh kieu. Ari bulan Masehi, etah tipis saminggueun keneh ibu geus nyadiakeun obor. Naon obor teh? Oncor. Geus nyadiakeun jagong buat dibeulem, geus nyadiakeun hayam, geus nyadiakeun petasan. Bu, abdi gaduh naonnya, ya boleh dikatakan teman lah. Kebetulan teman saya itu Bu, ekonominya di atas rata-rata. Ekonominya itu. Nya garis miring beunghar lah loba duit. Lamun pas masuk tahun baru Masehi, Ustad, itu meuli petasan wungkul 5 jutaan. Serius. Meuli petasan wungkul. Da meureun ai bagi nu loba duit mah meureunanya 5 juta mah teu karasana naon gitu. Tapi bagi saya, lamun pake meuli petasan 5 juta, mun ka masjidkeun. Mun ka yatim piatu kan gitu. Tah. Asaku lebar gitu. Barijeng eta teh Bu anu menikmati teh lain manehna sorangan. Barijeng ayeuna diseungeut cekis. Bledak. Sabaraha detik? Paling 2 detik, bledug. Geus selesai. Seungeut deui bledug, selesai. Barijeng ngaruwaskeun batur. Komo lamun anu gaduh jantungeun mah nya bledak. Allahu Akbar. Tah, Bu. Eta teh nya meureun kepuasan. Keun lah beureum anu bagi nu loba duit mah da. Saya yakin dan percaya si teman saya yang saya omongkan tadi itu memang ya ke fakir miskinnya juga dia gemar berinfak gitunya. Keun lah meureun eta mah hitung-hitung setahun sakali meuli petasan. Tapi lamun ceuk urang mah asa lebar gitu. Cik Bu jeung Bapak keur persiapan engke tah menyambut tanggal 1 Muharram teh malam Rebo. Cik Ibu geus balanja naon? Can sih kan balanja naon. Berarti garis miring puntennya lain kurang mengistimewakan, bisi kasar teh nggak kurang mengistimewakan mah. Ngahare-harekeun lah meureun. Tanggal 1 Muharram anda teu rame. Paling kitu wungkul, oncor, obor.
Jadi Bu, tong ngahare-harekeun padahal itu tahun urang teh. Tahun bagi umat Islam itu, tahun kita mah Hijriah. Justru kunaha Bu, keunlah 31 Desember mah hare-hare we. Ibu teu kudu meuli jagong, teu kudu meuli petasan. Nah, justru Bu anu kudu soson-soson, naon soson-soson teh nya? Kudu bro-brohan lah. Justru ayeuna engke malam Rebo Bu. Sok ibu rek mabit, tahun mabit tuh Bu. Malam bina iman dan takwa. Sok mau mabit di mana? Misalkan sa masjid At-Ta'awun semua, yuk malam Rebo urang mabit, urang sadiakeun jagong, sok urang sadiakeun kopi, urang sadiakeun naon sagala rupa, semuana urang mabit, urang ngaji heula di dieu, kemudian urang muhasabah diri. Aduh sigananya. Sigana ulah kita jangan bicara provinsi Jawa Barat. Ulah bicara Kabupaten Bandung, bisa lega teuing. Cileunyi lega teuing lah. sa Cinunuk we lah. Sa Cinunuk ai bicara Cileunyi, bicara Kabupaten Bandung, bicara provinsi Jawa Barat bisa lega teuing. Bicara sa Cinunuk we. Indahnya sigana lamun di dieu di At-Ta'awun, di Al-A'raf, di Al-Hikmah, di Darussalam, di Al-Muhajirin, tiap masjid rame gitunya. Aya nu ngaos, aya nu tholabul ilmu, aya nu barijeng di pakarangan, naon di pakarangan, di halaman aya nu keur meuleum jagong, aya nu keur ngopi. Indah sigananya. Sigana gitu abdi ngabayangkeun. Da eueuh Bu eta tiba heula can aya nu kitu. Tapi Bu, Pak, lamun 31 Desember abdi kukurilingan, hampir tiap ibah bau belum jagong. Atawa bau belum hayam. Cing cirining naon mengistimewakan. Tah sigana At-Ta'awun lamun memulai gitunya. Teu naon Ustaz, masih aya waktunya, aya waktu 3 hari deui gitunya. Pak RT aya waktu. Teu naon di dieu anu ngaos, anu naon. Jadi masjid teh rame gitu. Masjid rame. Sok tah, jagung gratis, silahkan bakar sendiri. Pakai tulisan Pak didinya. Silahkan ambil, tapi secukupnya, ulah ngambil sakarung. Nah, itu jadi yuk ayeuna mengpeng. Karena apa Bu? Ada yang menjamin tidak Pak Bapak sama Ibu Zulhijjah bulan tahun nanti, tahun setahun yang akan datang masih hidup? Ada yang menjamin tidak? Enggak Bu. Buat teuing isuk, buat teuing pageto, buat teuing bulan depan. Makana mumpung Allah masih mempercayai kepada kita umur, yuk ayeuna. Kan gini Bu, Pak. Dalam satu keterangan ada 3 golongan manusia. Yang pertama, golongan manusia yang celaka. Yang seperti apa golongan manusia yang celaka? Yang hari ini adalah jauh lebih jelek daripada hari kemarin. Cilaka tah. Jadi lamun hari ini ibu tadarus 10 ayat, terus besok ibu tadarus ngan 5 ayat, punten cilaka. Jadi pokoknya mah lamun hari ini lebih jelek dari hari kemarin, nu cilaka we. Lamun kamari ibu berinfak 10.000, ayeuna berinfak 7.000, cilaka. Intina hari ini lebih jelek daripada hari kemarin, itu orang yang celaka. Yang kedua, kelompok manusia adalah orang yang rugi. Orang yang rugi adalah orang yang stagnan. Hari ini sama dengan hari yang kemarin. Kamari 10 ayat. Ayeuna 10 ayat keneh wae. Rugi tah, Pak, Bu. Kamari infak 10.000, ayeuna 10.000 deui wae, rugi. Eta kelompok manusia yang kedua. Kelompok manusia yang ketiga, nah ini mudah-mudahan semuanya termasuk kita ya. Kelompok orang yang beruntung. Yaitu orang yang hari ini jauh lebih baik daripada hari kemarin. Lamun ibu hari kemarin sok
salat sunnah nate ogah-ogahan, ayeuna jadi semangat. Lamun hari kemarin ibu dan bapak berinfak 20.000 dan sekarang jadi 25.000, ibu dan bapak pasti orang yang beruntung. Ibu dan bapak hari ini 10 ayat, hari kemarin cuma 8 ayat. Ada peningkatan? Ada. Berarti ibu dan bapak orang yang beruntung. Pertanyaan saya, bapak dan ibu ingin jadi orang yang celaka, ingin jadi orang yang rugi, atau ingin jadi orang yang beruntung? Pasti orang yang beruntung. Nggak ada orang yang, Pak saya mau rugi, nggak ada. Pak saya mau celaka, nggak ada. Tapi pasti orang itu semuanya ingin beruntung. Makanya sok lamun kita ingin beruntung, mulai saat ini, mulai hari ini, mulai minggu ini, mulai bulan ini, yuk urang soson-soson, urang tingkatkeun. Naon soson-soson teh atunya? Urang semangatkeun, urang tingkatkeun. Baik dalam sisi ibadah, baik dalam sisi bermuamalah. Baik itu ibadah mahdoh maupun ibadah goer mahdoh. Ibadah hablu minallah maupun hablu minanas. Tah, Pak, Bu, ini momen yang sangat bagus. Jadi kalau bapak dan ibu ingin menjadi orang yang beruntung, maka hari ini, minggu ini, bulan ini harus jauh lebih baik daripada hari kemarin, minggu kemarin, bulan kemarin. Allah Subhanahu wa taala sangat jelas sekali menegaskan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanut taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat ligad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Itu Al-Hasr ya Bu ya, ayat 18, surat ke-59. Kata Allah, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ittaqullah, bertakwalah. Hiji takwa, ya takwa. Takwa itu makna sempit, ya makna sempit nawe. Melaksanakan apapun yang diperintah oleh Allah dan menjauhi apapun yang dilarang oleh Allah. Jadi kata Allah, sok laksanakan perintah saya, cek Allah teh. Sok jauhi larangan saya. Itu yang pertama. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ittaqullah, bertakwalah. Dan subhanallah Bapak dan Ibu, Allah lebih spesifik ternyata memanggil kepada kita, dan kita harus bahagia Bu, dispesifikasikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kan gini, Allah itu menyeru dalam Al-Qur'an bisa bermacam-macam Bu. Ada ya ayyuhan nas, wahai manusia. Ya ayyuhan nasut taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah. Nah, itu perintah untuk semua manusia. Jadi yang merasa manusia itu semua aja terpanggil oleh Allah. Ada yang kedua, ada Allah itu menyeru ataupun memanggil kepada kita itu adalah ya ayyuhalladzina amanu. Eta mah sudah lebih spesifik. Kalau ya ayuhan nas mah umum, rek awewe, rek lalaki, rek Islam, rek bukan Islam, rek kafir, rek bukan kafir, semua kena dengan anjuran tersebut. Tapi kalau sudah Allah Subhanahu wa taala sudah ya ayyuhalladzina amanu, itu lebih spesifik. Spesifik tenawan, lebih khusus. Itu ditujukan hanya kepada orang-orang yang beriman saja. Berarti siapapun rek awewe, rek lalaki, rek kolot, rek budak, lamun merasa beriman kena dengan panggilan tersebut.
Contoh yang ya ayyuhalladzina amanu teh puasanya, perintah puasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam. Wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan atas kamu berpuasa. Nah, Allah tidak ya ayyuhan nas memanggilnya. Karena puasa itu hanya untuk orang-orang yang beriman. Coba lamun ya ayyuhan nas, wahai orang-orang yang beriman, ya ayyuhan nas, wahai orang manusia, maka berpuasalah. Berarti itu semua tuh manusia. Tapi Allah menyerunya ya ayyuhalladzina amanu. Seperti Al-Hasr 18 pun ya ayyuhalladzina amanu, urang ngungkul bu yang beriman. Yang tidak beriman tidak kena panggilan tersebut. Ittaqullah, bertakwalah. Yang kedua, wal tangdur. Naon wal tangdur teh? Mengaudit, mengevaluasi, atau bahasa lain muhasabah. Hendaklah, kata Allah, memperhatikan apa yang telah diperbuatnya untuk hari esok. Jadi Bu, mohon maaf, saya orang manajemen. Dalam sebuah kegiatan itu ada yang namanya planning, non planning, perencanaan. Dua, organizing, panitia. Yang ketiga, actuating, pelaksanaan. Yang keempat, controlling, yaitu evaluasi. Nah, atuh eta diterapkeun dina perusahaan unggul. Cik terapkeun ka diri sendiri. Sok di planning, Pak, Bu. Keun kieu we atulah. Anu udah-udah tahun-tahun sebelumnya 1444, 1443, 1442, keun lah. Bisi lupa. Ayeuna mah dari sekarang ke depan mah sok urang planning. Bahwa nanti dari 1 Muharram 1445 Hijriah target saya ya per bulan 1 juz. Ditarget Bu hidup itu jadi terarah dan terukur hidup itu. Ulah kumaha engke. Biasanya di urang mah kumaha engke. Kumaha engke we. Di planning Bu, di target. Tahun 1447 saya planningnya, da ingaran planning mah ingaran target, maka ada 2 kemungkinan. Ada tercapai, ada tidak tercapai. Gitu. Jadi kan nanti ada pencapaian. Misalkan target ibu tahun 1447 umroh. Tah, engke ketika 1447 teh lihat pencapaiannya terlaksana atau tidak terlaksana. Target ibu 1 tahun 3 juz. Nanti di bulan Zulhijjah di akhir tahun 1445 Hijriah nanti audit tercapai atau tidak tercapai. Lamun tidak tercapai naon alasanana, diaudit hidup itu Bu. Termasuk saya misalnya nanti tahun depan saya ingin punya anak lagi, ditarget. Tahun depan saya punya rumah baru. Tahun depannya lagi saya punya nambah mobil baru. Tahun depannya lagi saya punya deposito 10 miliar. Tahun depannya lagi nggak apa-apa Bu, I planning mahnya. Pak, I planning mah dengarna kayak planning, I planning teh rencanakeun mah, masalah rencana mah. Gitu. I rencana teh cita-cita. Da kemungkinan anak tercapai atau tidak tercapai. Tah, keun lah ai masalah keduniawian mah gitunya, da teu di planning oge da biasana kan punya apa ya? Punya target tersendiri, Pak. Siga Bapak punten, misalnya tahun ini saya masih golongan 3A. Wah, tahun depan saya harus 3B. Tahun depannya lagi saya harus 3C. Jika Bapak sekarang masih eselon 3, Ibu masih eselon 3, tahun depan saya harus eselon 2. Tahun depan saya harus eselon 1.
tahun depannya lagi saya sekda lah paling tidak. Gitu Bu, Pak. Tercapai atau tidak urusan lain, nu penting di planning. Sok Bu, Pak, ti ayeuna mulai 1 Muharram besok poe Rebo nih saya mah moal eureun-eureun ka masjid berjamaah. Pokoknya mah setiap sholat 5 waktu rek berjamaah. Sok tuliskeun. Tulis deh Ibu, saya mah mulai 1 Muharram 1447 ini 1 bulan 1 tamatan. Kan Al-Qur'an teh sabaraha Bu? 30 juz. Lamun sapoe sajuz berarti sabulan tamat. Lamun Ibu sapoe sajuz berarti 1 tahun Ibu menamatkan 12 kali Al-Qur'an. Lamun Ibu menamatkan paling tidak 3 tahun hatam ta Al-Qur'an Bu, yakin. Soalnya gini kan, ari bisa itu karena biasa. Semakin banyak dibaca, semakin nempel di otak. Sok, lamun Ibu hayang hatam Al-Qur'an, dimulai juz 1 sampai juz ke-30, setiap bulan targetkeun 1 kali tamatan. 1 tahun 12 kali tamatan. 3 tahun 30 genep kali tamatan. Piraku teu nempel dina otak tah. Ti mimiti juz 1 sampai dengan juz 30. Pertanyaan saya, sekarang Bapak dan Ibu sudah berapa juz yang hafal Al-Qur'an? Sudah 30 juz? Ada yang sudah 30 juz? Atau juz 30? Ya, keunteun naon Pak Bu. Ya, juz 30 ge rada ieu kenehnya. Masih rada tidak dalagor keneh. Keunteun naon, enggak apa-apa, enggak apa-apa. Justru ayeuna momen urang diniatan sok urang bismillahan bahwa hari ini saya baru 1 juz. Maka nanti dari mulai 1 Muharram poe Rebo saya harus hafal 2 juz. Tuliskeun dina kamar nya. Bu, saya pernah ini bagi-bagi informasi saja. Saya pernah ikut sebuah training hipnosis. Makanya saya lamun teu pajang teuing mah saya punya gelar CH. Chef of Hypnosis. Jadi Pak Bu, saya bisa menghipnotis Pak. Ya. Nah, dalam dunia hipnotis itu ya, ternyata kita di otak kita itu Pak Bu ya, ada yang namanya otak sadar, ada yang namanya otak di alam bawah sadar. Dan luar biasa Pak Bu, ternyata yang namanya otak sadar itu hanya 12% saja. Otak sadar teh. Yang 88% itu bawah sadar. Jadi Pak Bu, proses nempelna hafalan itu diterimanya oleh bawah sadar. Hati-hati. Makanya lamun misalnya ibu dan bapak rek ngapalkeun ulah pakai otak sadar. Tapi harus memakai otak alam bawah sadar yang 88% tersebut. Gitu. Jadi itu makanya kenapa orang yang terhipnotis itu ya Pak Bu, orang yang memang kosong otaknya. Ketika kosong itu gampang menghipnotisnya. Ketika misalkan 1 titik, kemudian 1 titik itu dilihat oleh dia, kemudian si otak bawah sadarnya main dan kita masuk di sana, udah. Maka si otak bawah sadarnya terbuka. Gitu. Makanya Bapak dan Ibu ini mah hanya trik saja kalau ingin menghafal itu pakai otak alam bawah sadar yang 88%. Kalau pakai bawah sadar tidak. Kalau pakai otak sadar yang 12% itu susah ya, seperti itu. Nah, balik lagi Bu. Jadi kata Allah, sok evaluasi diri, sok muhasabah diri, sok audit diri. Segala macam audit. Lamun tahun kamari ibu kurang setia ka salaki, sok mimiti tahun ayeuna sing setia ka salaki. Lamun bapak-bapak tahun kamari mere resiko ka istri teh ngan saukur 12 juta per bulan, sok atuh ayeuna mah 20 juta minimal. Nggak mau 20 juta sebulan Bu?
Oh mau, mau bisa. Nah, tong mustahil Bu. Bagi Allah tidak ada yang mustahil. Aminkan Bu, ieu di masjid sugan kan ieu diaminkan oleh ku para malaikat. Sugan we besok lusa gaji Bapak jadi 75 juta per bulan. Amin. Gaji Bapak 75 juta per bulan kan lah buat bensin buat nanawan 10 juta weh. Jadi ka ibu 65 juta lah cukupnya punya. Amin. Cukup lah 65 juta. Oke. Nah, yang terakhir Bapak dan Ibu, yang terakhir bahwa ada suatu hadis ya, hadis riwayat Ahmad dan Tirmizi dari Anas bin Malik bahwasannya orang yang pandai adalah orang yang mengintrospeksi dirinya. Jadi kata Rasul melalui hadis riwayat Ahmad dan Tirmizi yang diterima dari Anas bin Malik, orang yang pandai, orang yang pintar, orang yang naon anu kata sepadan dengan pandai teh. Orang yang cerdas itu adalah orang yang selalu mengintrospeksi dirinya. Bahkan Bu, Sayyidina Ali ya kalau tidak salah atau Sayyidina Umar, saya lupa lagi. Pokoknya antara Ali atau Umar. Itu mengintrospeksi diri nate Bu, lain 31 Desember, lain akhir bulan Zulhijjah, lain. Tapi setiap setelah selesai sholat, cik Bu, kira-kira orang bisa nurutan tuh. Lamun setelah selesai sholat, rek di rumah atau rek di masjid sholat namanya. Ketika setelah beres wirid, cik atulah 3 menit weh, sok introspeksi diri. Misalnya sholat asar. Ya Allah, tadi ti lohor teh jam, anggaplah misalnya jam 12. Di jam 12 nepi ka ayeuna asar 3:30. Naon nu geus dilakukeunnya? Tadi jam 12:30 ngomongkeun batur. Jam 1 tadi masak. Jam 2 nyiwit budak. 2:30 ngabaeudan salaki. Cik Bu kira-kira eta teh teu sataun teu sapoe Bu ngan saukur ti lohor nepi ka asar sabaraha jam atuh? 3 jam. Cik hitung Bu, timimiti 3 jam lamun tadi Ibu naudzubillah di dieu mah moal aya. Lamun siga tadi cik loba amal soleh, loba amal salah. Pasti loba amal salahna. Ngajewer budak hiji tah. Ngabaeudan salaki 2 tah. Ngomongkeun batur 3 tah. Ari berbuat kebaikan ngan saukur salat asar. Bari jeung duka husu duka henteu. Jadi kesimpulan anak loba keneh amal soleh atau loba keneh dosa? Dosa. Padahal ngan saukur 3 jam tah. Komo lamun sapoe. Komo lamun ti mimiti bangun tidur sampai mau tidur kembali. Cek Pak Bu pernah teu lamun rek sare tong lila-lila lah 5 menit weh. Ya Allah. Ti mimiti tadi bangun tidur nu dilakukeun teh nya salat subuh ka masjid. Teu ngomongkeun batur. Tah salat subuh teh nyolong sendal di masjid. Da alus sendalna geus nepi ka imah aya sampah terus sampahnana teh da bau dialungkeun ka imah batur 3 tah dosa. Geus dialungkeun ka imah batur ningali aya pamajikan batur di keur sasapu ngan make tank top wungkul 4 tah. Eta dosa kakarek subuh wungkul Bu. Komo lamun nepikeun ka rek sare deui wae. Mantak Bu, usahakeun lah. Yuk nya melalui pengajian kali ini tahun baru urang semangat teh sing baru deui. Semangat naon? Semangat beribadah. Semangat beribadah ke Allah, baik itu yang mahdoh maupun yang goer mahdoh, baik itu yang hablum minanas maupun hablum minallah maupun hablum minanas. Yuk urang semangat ke deui. Urang jauhi deui dosa anu tadi geus nararempel, urang laksanakeun deui apapun yang sudah diperintahkan oleh Allah.
Karena perintah mengintrospeksi diri ini sangat jelas sekali di dalam Quran surat Al-Hasr ayat 18. Wal tangdur nafsum ma qaddamat liqad. Dan hadis riwayat Ahmad dan Tirmizi dari Anas bin Malik bahwa orang yang pandai, orang yang cerdas, orang yang baik itu adalah orang yang selalu mengintrospeksi, mengaudit, muhasabah dirinya. Rek unggal poe, rek tiap minggu, rek tiap bulan, itu orang yang baik, orang yang pandai. Maka dari itu Bapak dan Ibu, ayolah urang bismillahan ti ayeuna meungpeung kerbo, rebo engke kan beuremnya bunya. Henteu ka kantor bapak-bapak henteu kerja. Yuklah engke mimiti magrib merenya, magrib poe Salasa. Kan beda, Pak. Ari penanggalan Hijriah mah ti magrib, ari penanggalan Masehi mah ti jam 12. Ti pukul 00.01 eta sudah masuk tahun baru. Ari tahun baru Islam mulai magrib. Nya mulai surup, ai surup teh naon atuh? Terbenam. Mulai terbenam panon poe atau magrib lah supaya gampang namanya. Nah eta mulai tahun baru Islam. Jadi engke poe Salasa magrib berarti sudah masuk tahun 1445. Hayulah urang bismillahan, urang lebih baik deui diri kita teh. Urang lebih dekat deui ke Allah, urang lebih pokoknya mah sagalana urang lebih deui lah. Maksiat urang jauhan, ibadah urang laksanakeun. Itu bapak-bapak dan ibu-ibu sedikit mengulas tentang apa yang harus kita persiapkan untuk menyongsong tahun baru Islam 1445 Hijriah yang akan jatuh pada hari Rabu. Mudah-mudahan kita tetap semangat di tahun baru nanti 1445 Hijriah, karena kita tidak ada yang tahu umur apakah besok atau lusa. Kita juga tidak ada yang bisa menjamin apakah masuk ke tahun 1445 atau jangan-jangan nanti siang kita diambil oleh Allah. Tidak ada yang tahu. Maka dari itu, yuk dari mulai sekarang kita bismillahan. Hari ini harus lebih baik daripada hari kemarin. Minggu ini harus lebih baik daripada minggu kemarin. Bulan ini harus lebih baik daripada bulan kemarin. Tahun ini harus lebih baik dari tahun kemarin. Bapak dan Ibu, itu saja yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya. Yang benar itu dari Allah Subhanahu wa taala dan yang salah itu dari kekeliruan saya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dapat mengampuni dan memaafkan atas segala kesalahan-kesalahan kita semuanya. Itu saja yang dapat saya sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.